Kasano no dumteng ti panawen nga agkurangen ti danum. Dagiti tao ket agliday. Dagiti mangalap umasiton ti maalada. Ken dagiti mandalon aglaylay dagiti mulada. Ako si Akong Fortes na isang magsasaka. Number 1 yung tubig, ma'am. Pero may ati rigat ite. Dakla nga epekto na no kwa. Tunti ganom. Sakni lawang mangalap lang ti lamis. Awan ma-income. Gusto nga nalibig ti dano mawan basit maalami. So nga awan ti may lako. Dahil na nung mga nakatira dyan sa taas ng barubog na gagawin sanang ko ng PWS. Idi 2022 imunaan na angay ti panagsukisuk iti University of the Philippines Los Baños. Nueva Vizcaya State University ken DOSTP card amang iwanwan iti PES wenno Payment for Ecosystem Services iti Barobob Watershed. Kas may sa ang modelo amang salaknib ken mangipatek iti danum ti Nueva Vizcaya, daytoy a pilot project ket maibilang a patibker iti proof of concept a mabalin pay a mausar iti sabali a lugar. Wenno maipaay iti entero a probinsya ken ti pagilian. Yung PWS ay makakatulong in the future sa kanila na hindi lang yung free. Kasi pag hindi natin masusustain yung area, kahit na kabataan kayo, pwede kayo maging magandang ehemplo para mapangalagaan yung watershed natin. At mapaganda pa para for future generation, future use. So, dapat ma-appreciate yung nature, ma-appreciate yung watershed. Amuyo kadi ti PWES? Para kanya isutidalan nga mang salaknib tabog na nayon ti masakbayan. Ipiwas ket sanlaing alinteg. Isu ti panagtitinulong ti gobyerno ken umili tapno awan ti panagdadanon ken pan nakapukaw ti danom ngagpay kada tayuan. Kahit mingag tutubong nga makakita iti naaliwalas nga karayan. Gapuna, no natalged iti danom, natalged mit iti masakbayan mi. Ti PWES ket panagtitinulong dagiti gobyerno umili ken agtutubo. Babae man wenno lalaki, babaket ken lalakay man wenno ubing, at dati maitad na atulong. Akas pa nakasalaknib tayo dagiti aglawlaw, isumet apan nakasalaknib tayo iti masakbayan. No awan ti danum, kasla awan meten iti biyag. Kayat mi nga agtutubo ang makakita iti nalinis nga karayan. Ken, nalangto amulmula. Gapwanan na, no natalged ti aglawlaw, natalged ti masakbayan mi. Ngem ti tunggal panubok, agtubog ti baro a pag-asa, kadagiti agtutubo. Ti PWES ket biyak, salaknib ken masakbayan. Para iti ili, para ti komunidad. Para kada tayo amin.